Mandi fantats e ben cjatâts. Us volevi contâ alc vuei che al riguarde une cjançon di chês che a stan dentri in un gnûf CD che si clame Inta Cove de Strie. Volevo raccontarvi oggi com'è nata una delle canzoni che fanno parte del mio ultimo CD, ed è una canzone importante parcè che e je la cjançon che e à dât il titul al disc, la cjançon Strie, la canzone Strie, che in italiano significa strega. Ecco, è nata come risposta, come spesso succede, come capita spesso, no? Come risposta a una domanda che mi facevano sempre alla fine dei concerti, no? Specialmente se lavi a sunâ jù par Udin, par chês citâts là jù, no? Alla fine del concerto mi si avvicinava sempre une frute, une citadine, frute citadine di chês vecjis bielines, no? Cui voi doi scocolâts, ecco, mi si avvicinava delle ragazze cittadine con gli occhi tutti scocolâts, come, ecco, questo è uno di quei casi in cui il termine in friulano la dice molto più lunga di qualsiasi traduzione in italiano. Cemût podìno tradusi scocolâts? Con gli occhi scocolati, ecco, e mi dicevano una cosa di questo tipo, no? "Ma che bravo che sei e che belle canzoni! Ma hai mai pensato di scrivere in italiano?" Che a mi mi vegnive ancje voie di, boh, ma lasciamo stare. Allora, domande une volte, domande dôs voltis, domande trê voltis, par me la rispueste e jere avonde semplice, no? Perché la risposta era abbastanza banale, se vogliamo, no? Perché io scrivo canzoni in friulano per un motivo semplicissimo. Perché o ai simpri ritignût che in furlan tu rivis a esprimi un grum miôr e un grum in maniere plui profonde las emozions che tu âs. Quindi io scrivo canzoni in friulano perché ritengo che la marilenghe, la lingua friulana, riesca a esprimere le emozioni in una maniera che in italiano è praticamente impossibile. Difatti, marilenghe è la lingua dell'anima, la lenghe da l'anime, e si rive cul furlan, tu rivis drets a l'anime das persone. Però, appunto, cheste domande chi me continuavin a fâ, questa domanda continuavano a farmela, allora ho pensato di scrivere una canzone che fosse, come par dî, un'esplicitazione, esplicasse, ecco, per usare un termine aulico in italiano, questo concetto. E la canzone si intitola Strie, cioè strega. In questa canzone, più che il senso, è importante il suono delle parole, cioè a son las peraules in marilenghe che a cjantin di bessoles. Chest volevi otegni, questo volevo ottenere e penso di esserci riuscito, e dato che c'ero mi sono fatto un bel giro in tutte le fiabe, in tutte le leggende, in tutte las contes che nô vin in furlan, sopra stries cjargneles e furlanes. La canzone la trovate ovviamente su iTunes, la potete ascoltare su Spotify, ha un arrangiamento molto bello, un arrangiamento fatto in stile quasi cinematografico per darvi delle immagini, e abbiamo usato anche degli effetti sonori tipici del grande cinema, per capirsi. Vi faccio sentire oggi invece come è nata la canzone, cioè chitarra e voce, chitarra e voce, e cheste chi e je Strie, che comincia con un arpeggio così. Lenghes di gjat, il sanc di un sborf mat, bolides da la aghe di lât. Curdis sarpint, aragn cence dincj, cjapat cuant che al soflave il vint. Om ofindût che nol à mai falât, ma voi triscj l'àn spudât. Puant il pizzorre di chel dal plevan che al brusave jerbe di San Zuan. No 'nd è mai stade ploie, che bon timp no sei tornât. E a Çurçuvin d'Avost une cinturie sante i ai comprât. La mê ligrie, sudôr di fadie, si è arsumade par te. Come furmie la tô baujie a las la bagnade pardut. E soi daventât amic da gnot par podei cori ator crot. Cussì lu jôr dal to splendôr a si sfante come ploie li sul cjol. Inta tô cove cjalde A àn durmît i maçarots. A àn veglât las pantianes, lant ai funerâi cuntun cjapiel dut ros. Man, man, muarte, pete, pete su la puarte, pete, pete sul porton, pare jù chel macaron. La maestuarte, jo la met da banda ur, e come che a diseve gnagne, no mi striarà nissun. E il rest da cjançon lu cjatais sul gno CD Inta Cova de Strie. iTunes, Spotify, Amazon, Google Play, insome, là che i volês, lu cjatais.